Assalamualaikum teman-teman semua, bertemu lagi di channel Mainan Dantan nih. Ayo kita cari harta karun yang keren-keren di sini ya. Kita mulai dari yang acak aja. Wow, lihat nih di sini ada stetoskop. Wow, warnanya cantik sekali, keren mantuliti. Terus kita taruh sana dulu ya. Wow, di sini juga ada timbangan berat badan nih. Udah banyak melihat timbangan yang Wow, mantul. Ayo kita bongkar-bongkar, ayo kita gali-gali. Wadidaw, di sini ada saron. Wow, saronnya warnanya seperti pelangi. Ini sangat-sangat keren. Plung. Wow, di sini juga ada kulkas 2 pintu nih. Cari kulkas ya yang ukurannya nggak begitu besar. Wah, besar sekali ya. Ini sangat-sangat keren. Ayo deh, kita bongkar-bongkar, kita gali-gali. Di mana teman-teman? Apa ada yang lihat? Wah, lihat tuh, kita menemukan banyak es krim. Wah, di sini juga ada donat. Ini Wah, mantul. Wow, kita menemukan ada 4 es krim nih. Wih, keren sekali, rasa vanila dan juga stroberi. Yuk teman-teman, kita bongkar-bongkar, kita gali-gali lagi. Di mana? Apa ada yang lihat? Wow, itu di sana ada unicorn atau kuda poni. Wah, keren. Harus kita simpan ya teman-teman. Wih, di sini juga ada. Ini adalah alat-alat dapur. Wah, mantul. Teman-teman, kita cari lagi, kita bongkar-bongkar, kita gali-gali. Wow, di sini juga ada pisang. udah mulai saru ya sama warna kuning. Wah, keren. Buah favoritku tuh. Wow, di sini juga ada mobil molen. Wih, keren mantul itu nih. Wah, lihat tuh ada banyak sekali. Wah, kita ambil yang ini dulu. Wow, ini adalah sayur terong. Amin, Allahumma amin. Sahabatan. Keren. Wow, di sini juga ada wortel. Waktu pemanenan harus benar-benar. Ini bisa menyehatkan mata ya teman-teman. Mantul. Wow, kita juga menemukan teflon. Ini untuk menggoreng telur ya. Wih, mantul. Wow, apa ini? Wah, di sini juga ada alat make up teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kita simpan deh. Wah, di sini juga ada hotdog. Wow, di tengah-tengahnya ada sosisnya nih, ada mayonya juga. Yummy, lezat. Wah, di sini juga ada es Milo. Wah, sangat-sangat keren. Hari ini kita banyak menemukan makanan-makanan ya teman-teman. Masih ada nggak ya teman-teman? Wah, itu masih ada. Ini apa ya? Sepertinya ini adalah alat make up. Wah, tapi susah dibuka nih. Wah, ternyata bisa dibuka. Wow, ini adalah cermin nih. Wih, keren mantuliti. Kita taruh ya teman-teman. Wow, di sini juga ada mikroskop untuk melihat bakteri-bakteri kecil ya. Wow, ini juga ada sisir rambut keriting nih. Diameter di tengahnya. Untuk rambut ikal dan berbulu. Mantul. Wow, di sini juga ada pesawat terbang nih. Ini adalah pesawat Citylink. Keren. Wow, di sini juga ada shampoo nih teman-teman. Mantul. Wow, di sini juga ada AC, air conditioner. Keren sekali. Harus kita simpan. Wah, hari ini sekian dulu teman-teman. Sampai jumpa di video kita selanjutnya. Dadah.